Angikhulumi emanga. Nanembeza wami longumoya longcwele uyangifakazela kutsi nginelusizi lolukhulu nebuhlungu lobungapheli enhlitiyweni yami. Ngebazalwane bami labayingati yami ngekwebuve. Bengingafisa kutsi lokungenani ngibe ngulocolekisiwe nome ngisuswe kuKhristu, kube loko bekungaba lusito kubo. Babe wetfu lonemandla, sibonga Babe nalivi lakho Nkosi, siyamukela Babe, khuluma Nkosi nakunasi Babe nceku yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Akufundzele verse number 1. Ngikhuluma liciniso ngikuKhristu, angikhulumi emanga. Nanembeza wami lokunguMoya loNgcwele uyangifakazela kutsi nginelusizi lolukhulu nebuhlungu lobungapheli enhlitiyweni yami. Hallelujah. Jesus. La umpostoli ukhuluma naindzaba, akayikhulumi kubantu lalabangamati Nkulunkulu. Uma ukuthi ukhuluma iqiniso, ukhipha lula kuye le nkulumo lena, bazalwane, uma uyibuka iphuma kumuholi loneluthando. Haleluya! Iphuma kulomuholi lonani? Lonethando, umuholi lohleli wabuka lesive lesi lanaso, wabuka labantwana bakwa-Israyeli lanabo, wabuka lothando leKristu Jesu alentile kubo. Haleluya! Uze uthi angikhulume emanga, even nembeza, uthi even nembeza wami. Ukhuluma into lephuma ekujuleni kwenhlitiyo yakhe ngenxa ukuthi ubuka libandla laKristu the way liphila ngakhona. Haleluya! Abese uva luthando lwaNkulunkulu noma lokumnandzi bekuhamba naNkulunkulu lativela kona yena. Akathi bazalwane, siyavakala. Haleluya! Ngoba lana umpostoli ma abhala lencwadzi le, ubhala lencwadzi kwangasuthi usuke ahleli wabuka lebandla, aze athi uma ngabe bekwenteka bekungasuswa yena kuKristu kusindze nalabaningi. Ngalo magama ukhuluma ukuthi bekangatinikela uma ngabe bekwenteka kude basidze bona, kutsi bekangatinikela yena abe ngumhlatshelo kuze kusindze lelibandla, kude basindziswe bona. Haleluya! Likhona libandla laNkulunkulu. Haleluya! Likhona libandla lelizulu. Akufunze verse number 2, uvakala kahle. Nginelusizi lolukhulu nebuhlungu lobungapheli enhlitiyweni yami ngebazalwane bami labayingati yami ngekwebuve. Bengingafisa kutsi lokungenani ngibe ngulocalekisiwe nome ngisuswe kuKhristu, kube loko bekungaba lusito kubo. Haleluya! Uthi ngebazalwane bami, aze athi ngebebuve. Haleluya! Uthi ngebazalwane bami ngebebuve. Khuluma umpostoli ohleli, lo mpostoli loshumayela la uhleli kubuKristu. Haleluya! Ma abuka labazalwane bakhe ngebebuve. Haleluya! Uthi hey, lawa ngemaKristu lawa. Haleluya! Ngema-Israyeli, ma-Israyeli lawa, ngekwekutala, intalelwane ya-Abrahama. Haleluya! Kuba nebuhlungu phakathi kuye ngokuthi lobuhle bonke lobukuKristu ababuboni. Ngiyabona bazalwane ukuthi balethe kulethe ibhola lenhle. Bakunikete intfo lelenhle ngoba ile bakulethele intfo lenhle. Kepha nomuntu lento lelenhle angayiboni. Alethelwe abekelwe lento lelenhle laphambi kwakhe. Lento lelenhle angayiboni. Umuntu anikwe le ndlela lekahle letamise kumele kepha nomuntu athathe le ndlela lengeke imsike ngalutho. Haleluya. Sekungako umpostoli unenshisekelo ukuthi labantwana baNkulunkulu labayingane yakhe kwazi ukuthi kungavuleka emehlo babone lelithando lwaKristu silunganalo. Haleluya. Angathi kumbe kuke kwenteka yini kuwe ukuthi uma ubuka maybe ube ifamily yakho ubuke laba ngakhona uNkulunkulu uze uve buhlungu. Haleluya. Lesi sikhathi kumele ukuthi kunetintfo letihle uNkulunkulu lakatentile letisebaleni pha. Hayi bangambukule uNkulunkulu Kristu. Lobu buhlungu lobuviwa ngumpostoli. Haleluya. Haleluya. Uze athi ngalabazalwane bani ngekwebuve. Haleluya. Nalabangambukile nokumbuka Kristu. Nalabangafuni kungena kahle bamkhonde kahle uNkulunkulu. Haleluya. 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 Ukuthi great heaviness. Sho ukuthi umuntu uvalelwe kunomthwalo kuye. Haleluya. Haleluya. Even esenhlitweni yakho. Kunebuhlungu lakuvako. Ngebandla ngahamba ngishumayelako. Ngashumayela ivangeli kube abantu bakubo. Haleluya. Kepha abakuboni ukubaluleka kwaleli vangeli laKristu. Nikhona into efanele izulu. Uze uthi ngifisa ukuthi wazi ukuthi noma kumbe umtimba wami ungacrashwa wona. Haleluya. Haleluya. Noma kumbe kuqalekiswe mina nginemuntu oqalekisiwe sibona babe lababusisiwe. Haleluya. Uma singathi siyabuka phela bazalwane, lo muntu ushumayela ivangeli lekuthi ngoba kuyenzeka ukuthi ivangeli lishunyelwe but the way lishunyelwa ngakhona ukuthi kahle kahle mina livangeli bazalwane ngilishumayela lona ngoba mina ngifuna inzuzo ukuthi kube nempilo lengizizuzako kini but leli vangeli lishunyelwa ngumpostoli la Ushumayela ivangeli ukuthi abantu baphenduke ukuthi akamane alahlekelwe yena ukuthi abantu bazuzeke. Kusibongaza ukuthi ngamane mina ngiqalekiswe ke ngingabi nalutho kepha abantu bona benenjani bazuzeke. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. La umpostoli uphethe livangeli Lelilandza umuntfu esonweni. Haleluya. Aze eve buhlungu kulabantu labashumayela tintfo temandla bangatitsatsi letile evangeli lemandla. Ukuze Uyabona ukuthi ukhulume lutho ungazange ufane lutho. Haleluya. Unikele evangeli lelemandla lelekungilo ngoba lo mpostoli uphethe ivangeli lekungilo. Haleluya. Likuphethe ivangeli lekungilo. Kungako phakathi kuye akajatshuliswa ukuthi ngiyahamba nginebantu banyeni kepha ngifuna nokubona nabantu besive sakubo baphenduka bahamba naNkulunkulu. Haleluya. Likhona libandla laKristu Jesu, likhona labangcwele baNkulunkulu. Ugcine verse bani? Verse 3. Phinda lo verse 3. Nginolusizi lolukhulu nebuhlungu lobungapheli enhlitiyweni yami. Jesus. Ngebazalwane bami labayingati yami ngekwebuve. Bengifisa ukuthi lokungenani ngibe ngilocalekisiwe noma ngisuswe kuKristu. Kube lokho bekungaba lusito kubo. Ema-Israyeli sive saNkulunkulu. Israyeli sive sakhe uNkulunkulu lasele emadvodzana aba akhe uNkulunkulu usho njalo. Haleluya. Uthi sive sakhe uNkulunkulu lasele emadvodzana akhe. Uma ubuka kahle kahle masifunda nalesingisi lisitona uba adoptile kahle kahle Israel u-adoptwe nguNkulunkulu. Haleluya. Uma sifunda iBhayibheli lithi whatsoever lolokuthola kuqala nikela ngako kube kwabani. Anginika abazalwane kube kwaNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi uma ngabe noma ngabe kunesifuyo lonaso lesokuqala lesidvuna usiyisa kubani? Usiyisa kuNkulunkulu. Akusinjalo bazalwane. It's a first fruit. Ngokweshumi kunika kweshumi. Masabuka Israel kuthi ema-Israyeli kuqalwe abantu lababili kuthi lona lawokuqala lona yindlalifa uNkulunkulu akathathi yena kepha athande lona wesibili. Kungako athi uNkulunkulu Israel adoptee. Haleluya. Ngikhona bantwana kaNkulunkulu. Ngikhona bantwana kaNkulunkulu. Ngako athi Israel wena njani? U-adoptee. Kunala aya khona uNkulunkulu aze a-adopte Israel. Haleluya. Kuthi lona wokuqala ngesingako umfana wakhe uNkulunkulu. Asinjalo. Lo wokuqala umfana wabani? Usifuna wakhe. Lona wena njalo adopt. Because Israel ngoba akasiyo uqala wesibili kulama-twins. Haleluya. But uNkulunkulu wathi ngimthandile naye lo. Haleluya. Kungako Israyeli liseBhayibheli uthandwe uNkulunkulu and wakwena kwaba sive sakhe uthi adoptele yena. Kunala uNkulunkulu lebeka aze adopte Israyeli. Bekentela ukuthi even nalaba labathi thina siyintalelwane ya-Abraham. Mase siyintalelwane yabani? Ya-Abraham. Haleluya. Siyintalelwane yabani? Okay, bazalwane, siyintalelwane ya-Abraham ngenxa yani? Ikhona, Abraham ikhona. Haleluya. Abraham ubaba wakhe ngokukhona. Usinkulunkulu unetimo lelatetelako. Kungako athande Israyeli. Haleluya. Ukuthi even nalaba laba bangasibo bekudala kusaba bekudala. Haleluya. Kepha uNkulunkulu wenenjani labo ubathandile. Haleluya. Kusibabuye babe sembusweni welizwi laNkulunkulu. Uma uNkulunkulu athi Israel ngimthandile and Israel ngim-adoptile. Haleluya. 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 Nikhona abantwana kaNkulunkulu. Nikhona tindlela telizulu. Nikhona tindlela telizulu. Livangeli laKristu Jesu bazalwane. Silithola ngemusa. Kungako la uva buhlungu lo mpostoli ushumayela lelivi. Uthi makabuka lesive sakhe, makabuka lelibandla lakhe, lalahamba nalesive saNkulunkulu, lalahamba naso. Simbalekele uNkulunkulu sinzima kakhulu naye. Haleluya. Ene yena uyazi ukuthi kude lesive lesitimo tihambe kahle. Kufuneka bangene kuleli vangeli. Bangahambi ukuthi hayi siyahamba. Ukubona nje ukuthi siyahamba nje siyakholwa nje. But le nto lo muntu akakayithathi wayifaka enhlitiyweni yakhe ukuthi ngihamba nayo leli vangeli ngiyali ngiyali-honorisha. Haleluya. Leli vangeli leli yintfo yami. Yintfo yami. Ngitizuzele yona lenginikwe kona nguKristu Jesu. Kulifa lami ngihamba nalo. Angifuni ukuthi kube nebantu labakususako lakini. Lento iphathi yempilo yakho. Haleluya. Haleluya. Nikhona manje la kuNkulunkulu. Phinde lo verse number 4. Ema-Israyeli sive saNkulunkulu laseka emadvodzana akhe. Wawanika sabelo ebukhosini bakhe. Watenta nawo tivumelwano. Wawanika umtsetfo nendlela lengiyo yekukhonta ethempelini. Wabapha netetsembiso. Hallelujah. Uyabona sinethando longanani. Hele uNkulunkulu uyasithatha nathi thina phela bazalwane. Masifunda iBhayibheli besingabambi ubuso belizwe. But ngenxa ye-adoption ukuthi uNkulunkulu usithandile. Uma ngabe uNkulunkulu wavele wathi hhayi lo phupho kuqala ngithanda yena nginaka yena. Kepha uthi hhayi wena vele ulapha but lo ngimthandile lo. Ngifuna kwakha sive sami kulo. Hallelujah. Namhla bazalwane Thina sisive saNkulunkulu ngekukholwa. Sisive saNkulunkulu ngekukholwa. Uthi uNkulunkulu ngibathandile ngaphinde ngabanika umyalo wami akaniki bonke ukunika wena. Haleluya. Ukuthandile uNkulunkulu uphinde futhi ukunika tintfo takhe kuthi wena kude uphile kahle. Kude tonke tintfo tihambe kahle. Uthi ngumnika lo and kuthi lotavimbe endleleni lohamba khona. Why? Ngoba Israyeli uthi uNkulunkulu umthandile. Haleluya. Nikhona manje kaNkulunkulu. Nikhona phela fanele izulu. Kude bazalwane. Lokutavimbe endleleni. Kude bazalwane. Lokutahlulekisa endleleni. Ma wena kuphela kutavumela yena uthi Nkosi Jesu kunomlilo lokusala empilweni yakho. Mina ngifuna wena. Haleluya. Ukuthi Israyeli ngitithandile yena. Haleluya. Wasithanda uNkulunkulu. Haleluya. Uma wabuka wena ungacabanga ukuthi ma athi uNkulunkulu ma Israyeli Sive sami. Haleluya. Asima Israyeli sive sami ndikhethele yena. Lo mnye bekangathi hayi kodwa uNkulunkulu ukhethele ama-Israyeli kanti cha. Lokuthi asebenzise labantu lababili abangamathina. Haleluya. Ukuthi sonke sadalwa nguye uNkulunkulu. Haleluya. But lokuthi akhethe Israyeli Nosemuva ukuthi sonke singene embusweni wezulu kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Nikhona sive saNkulunkulu. Elakhe namuhla bazalwane. Kwakhathi singaba ngilwena loyo. Athi fu. Haleluya. Utifune. Utifune wena. Aha, awubuke umngani kepha ukuthi ubuke wena. Uthi njengoba ngithandiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu angithanze kangaka. Waze wanika tintfo takhe. Sasi ungabuka sinikwe ligama lelikhulu kunawo onke amagama. Haleluya. Yebo siyalisebenzisa leli ma-Israyeli ukuthi uNkulunkulu wathandile ma-Israyeli. Kepha thina sonke namuhla bangakutela bakholwa banatshela ukuthi singamaKristu. Haleluya. SingamaKristu. Akunenzaba ukuthi ungumRoma, akunenzaba ukuthi ungumGriki, but sonke siyini? SingamaKristu. Haleluya. Sithandiwe bazalwane. Kunemphostoli. Haleluya. Ngishumayela livi laNkulunkulu. Akacompromise lelivi laNkulunkulu. Ulikhipha njengoba linjalo. Haleluya. Kude sive sakhe uNkulunkulu sisize kulolu langa lolutako lwaNkulunkulu. Haleluya. Likhona ibandla laKristu Jesu. Bengicela sonke sonke sifuna semthandazweni. Cela sonke sonke sibe ngezinyawo sithe emthandazweni. Usasukumile. Ngathandaza kunye nawe namuhla. Vala amehlo akho sitothandaza. Egameni likaJesu Kristu. Nathi lebesingabalwa, lebesilahliwe. Kepha sa-adoptwa. Salandwa, sa-adoptwa. Wehla Kristu Jesu. Wathi hayi akeleli. Ufuna ngehle ngiye kubo, ushaya sitembu sengati yami kubo. Wehla wakushaya sitembu sengati yakhe etimpilweni tethu ukuze sisindiswe, ukuze thina ngengati yakho siphiliswe. Namhla senta lazolisa amalelo akho. Uthela zalapha abasikhosi Jesu. Uthela zalapha. Lala ukhona uphakamisa isandla sakho Nkosi. Today ngifuna ukukhonza manje siyaqala. Ngifuna thina labo abasinkosi. Ngiyavuma ukuthi adoptele mina. Ngibe ngumntwana wakho. Ngiyathandaza manje egameni likaJesu Kristu. Babe siyabonga namuhla nalibandla labantwana bakho Nkosi Jesu. Levile livi lakho linikela kuwe. Thatha indzawo letikhuleni lakho bente Nkosi Jesu. Banamatsele kuwe. Bentise kwelivi lakho bahambise kwelivi lakho. Sibonga ngoba ilivi lakho likhulumile kithi sonke namuhla. Sibandla lakho egameni lakho Jesu Kristu. Qhubeka baba ubonakalise ubuyinkosi yethu uNkulunkulu. Egameni laJesu Kristu siyabonga. Can you pray now in the name of Jesus Christ? Siyathandaza sonke egameni laJesu Kristu.